Anmah ih thil ṭha tuahmi parah si loin, amah ih ṭhatnak a rinsantu pawl parah Pathian ih mangbangza huham cahnak a phuang lo. Nitin Manna, 2021, March ni 30, tlawngkai ni hnih. Zumnak thawn a zaangfahnak cosang. Pathian in Thlarau a lo pek ih nanmah lakah mangbangza a tuahmi kha Daan ih a lo fialmi nan tuah ruangah maw a si? Asilole Thuthang ṭha nan thei ih nan zum ruangah saw a si? Galati bung 3 cang 5. Zu rimnam pacang pakhat cu biakinn sungah a rung lut ih biakinn ah kum 50 lenglo piano tumtu nu ih dunglam ah hmun lawng pakhat ah a to. Cuih putar le pitar cu an pahnih in kutcang le kecang zawng natnak nei veve an si. Cuih zan ah Pathian in zu tama pa cu a damter ih piano tumtu pitar nu cu a damter lo. Mi zapi zikzik in cumi thuanthu an theih tikah an theithiam thei lo ih an thluak khuaruahnak a vaivuan thluh. Hitin thusuhnak an tuah: Pathian in zu tama pa si loin pitar nu sawn damter ding a si nain si. Kum hi zat sung rori amah a rian rero tin, tuni tiang hi mi tam sawn cun harhdamnak thu hmanah co ding tlaktu lawngin an co thei ding a si tin zumnak an nei lai. Sikhalsehla cumi cu Pathian ih hnaṭuan dan a si lo. Pathian cu zumnak a zoh, tuahnak a zoh lo. Pathian ih tidamnak huham cu amah rinsantu nunnak ah hna a ṭuan. An mizia ṭha neihmi parah a cangvai lo. Curuangah a par ih tahṭhimnak kan zoh asile Pathian cun an pahnih in damter a duh veve. An ṭulmi cu Pathian ih zaangfahnak kha zumnak in, rinnak in cosan, receive ding lawng a si. Pathian ih thluasuah cu ṭuannak in kan hlawh thei lo. Pathian in kan par ih a langtermi duhdawtnak le zaangfahnak cu zumnak lawngin kan cosang thei. Thluasuahnak maksak bik, rundamnak. Jesuh in kan hrangah in tuahsak zomi cu zumnak in kan cosang, ṭuannak in a si lo. Thluasuah dangdang pawl tla. Ka fanu a dam lo tikah, Bawipa, na hnaṭuantu ka si, ka fanu te damter aw, tin thla ka cam lo. Khrih thisen hnaṭuannak lawng rinsan in zaangfah ka dil thei. Jesuh hmin in a damnak thu ka phuang. Jesuh ih ṭheh zomi parah hrambun in Pathian thluasuah ka co, tin na zumnak na phuan tikah thluasuah na dong ding. Anmah ih thil ṭha tuahmi parah si loin, amah ih ṭhatnak a rinsantu pawl parah Pathian ih mangbangza huham cahnak a phuang lo.